Mo chwng protibad khainani uchit. Chwng oro tabukbo saimano, pension manwi 1.5 bosor kakha, 2 bosor kakha. Chwng oro tini je bokhorok tongnairok jotono sio. Chwng oro kormochari khainairok 3 din bebodan hwnkhe je chini nogo bwsa ma mai ma chaya, bwsa porina osubida. Mo khetro o chwngno tabuk 1.5 bosor romwi pension porjonto riya. Obo prithibi o kono sorkar ni yago, kono rajyo o omo hai ghotona kwrwi. Je Bharat naki prithibini sorboshreshto gonotontro desh, mo desh o borokno ahai khe je ottachar khaimani, borokno je ahai khe mane pressure rwui bwthwi sebwi chai tongmani, oboni protibad chwng ma khainai. Mo protibad khaiya khe chwng wnglak, chwng Central Committee lai thanaio chwng kaisa decision nahar laijak. Chwng ADC kotripokhono kaisa memorandum ma rwlainai, kimba deputation kaisa ma risinai kormochari songothon rok. Tamni bagwi kormochari tini aro pension facility kwrwi kha. Pension mamani soteo bo pension rwjakliya. Court case o thangkha, court case o thangwibo chini soraha manliya. Mo twma gonotontro wngkha, kormochari rok kaham khe yak mochomwi chwng ma bachalai sinai. Tabuk chini sai swkang rok je pension manwi thanai rok pension maya, bini ukologo tongnai rok borok bo pension man glak. Pension system tongmani chwngno pension ni rang rwjakya. Mo belai ottachari tongkha. Mono chwng protibad ma khainai, joto kormochari rok miliwi nini ani hwnyawi chwng sohojogita ma tongnai. Mo chwng protibad khainani uchit. Chwng oro tabukbo saimano, pension manwi 1.5 bosor kakha, 2 bosor kakha. Chwng oro tini je bokhorok tongnairok jotono sio. Chwng oro kormochari khainairok 3 din bebodan hwnkhe je chini nogo bwsa ma mai ma chaya, bwsa porina osubida. Mo khetro o chwngno tabuk 1.5 bosor romwi pension porjonto riya. Obo prithibi o kono sorkar ni yago, kono rajyo o omo hai ghotona kwrwi. Je Bharat naki prithibini sorboshreshto gonotontro desh, mo desh o borokno ahai khe je ottachar khaimani, borokno je ahai khe mane pressure rwui bwthwi sebwi chai tongmani, oboni protibad chwng ma khainai. Mo protibad khaiya khe chwng wnglak, chwng Central Committee lai thanaio chwng kaisa decision nahar laijak. Chwng ADC kotripokhono kaisa memorandum ma rwlainai, kimba deputation kaisa ma risinai kormochari songothon rok. Tamni bagwi kormochari tini aro pension facility kwrwi kha. Pension mamani soteo bo pension rwjakliya. Court case o thangkha, court case o thangwibo chini soraha manliya. Mo twma gonotontro wngkha, kormochari rok kaham khe yak mochomwi chwng ma bachalai sinai. Tabuk chini sai swkang rok je pension manwi thanai rok pension maya, bini ukologo tongnai rok borok bo pension man glak. Pension system tongmani chwngno pension ni rang rwjakya. Mo belai ottachari tongkha. Mono chwng protibad ma khainai, joto kormochari rok miliwi nini ani hwnyawi chwng sohojogita ma tongnai. Mo chwng protibad khainani uchit. Chwng oro tabukbo saimano, pension manwi 1.5 bosor kakha, 2 bosor kakha. Chwng oro tini je bokhorok tongnairok jotono sio. Chwng oro kormochari khainairok 3 din bebodan hwnkhe je chini nogo bwsa ma mai ma chaya, bwsa porina osubida. Mo khetro o chwngno tabuk 1.5 bosor romwi pension porjonto riya. Obo prithibi o kono sorkar ni yago, kono rajyo o omo hai ghotona kwrwi. Je Bharat naki prithibini sorboshreshto gonotontro desh, mo desh o borokno ahai khe je ottachar khaimani, borokno je ahai khe mane pressure rwui bwthwi sebwi chai tongmani, oboni protibad chwng ma khainai. Mo protibad khaiya khe chwng wnglak, chwng Central Committee lai thanaio chwng kaisa decision nahar laijak. Chwng ADC kotripokhono kaisa memorandum ma rwlainai, kimba deputation kaisa ma risinai kormochari songothon rok. Tamni bagwi kormochari tini aro pension facility kwrwi kha. Pension mamani soteo bo pension rwjakliya. Court case o thangkha, court case o thangwibo chini soraha manliya. Mo twma gonotontro wngkha, kormochari rok kaham khe yak mochomwi chwng ma bachalai sinai. Tabuk chini sai swkang rok je pension manwi thanai rok pension maya, bini ukologo tongnai rok borok bo pension man glak. Pension system tongmani chwngno pension ni rang rwjakya. Mo belai otyachari tongkha. Mono chwng protibad ma khainai, joto kormochari rok miliwi nini ani hwnyawi chwng sohojogita ma tongnai.